Ob, tus no kho siab kawg nkaus li, tsis tau hauj lwm ua muaj covid thiab mas ua liaj no mus ua dej ua teb txib tsis tau so li na cov phooj ywg, nej puas zoo li kuv? Ob, ntu no khwv khwv kawg nkaus, hwj txwv los tsis khoom, chais ib tug kheej los tsis khoom, tub li lawm mas ob, yus txawv kawg nkaus li, yus cia li dhau mus ib tug neeg laus li lawm, zoo li thaum hluas li lawm no, laus li no. Hwj txwv ntev li ntev ho, plaub hau los ntev tsis txiav li thiab. Nyob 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 hauv tsev xwb tsis pom qab yuav mus khwv mus ua dab tsi li os cov phooj ywg. Niaj hnub nyob hauv vaj hauv tsev, mus ua liaj ua teb rov qab los tsaus ntuj li, los los hauv tsev, tag kis sawv ntxov rov qab mus teb. Lub neej no mas muaj covid thiab muaj ntau tsav ntau yam khwv noj khwv haus nyuaj tiag tiag. Xab mais no xab mais 2021 no mas nyuaj nrog ua hauj lwm dab tsi los ua tsis tau, muaj dab tsi los tsoom siab xav li cov phooj ywg. Nej puas zoo li kuv thiab?